proilang. Język polski. Fonetyka. Gimnastyka dla języka i Polaka, i Anglika. Małgorzaty Strzałkowskiej. Buła, bibuła. Buła, bibuła, baobab, baba, żądło, żarówka, żyrafa, żaba, rurka, rewolwer, rabarbar, robot, chochoł, chałupa, chleb, hechło, chrobot, pszczoła, pszczołojad, pszczyna, pszenica, śrebak, ściebełko, źródło, źrenica, szczebel, szczelina, szczebiot, szczekanie, ćmielów, ćma, ćwikła, ćwiek i ćwierkanie, szal, szafa, szyszka, szewc, szeryf, sześć, czub, czoło, Czesław, Czyżyk i cześć. Spyta ktoś, co stąd wynika. Gimnastyka dla języka.